Lakhain Koratrok, Dwarbaguri constituency ke parlo, Dolamara, Northern Forest Range angkang, Diring Sabbit along Sai Phumate, staff atum aningkan benta methang saihem chedam wangwin, pin pensi, Sorkar pen ki pipona cheklo jonwang abainong abangki, chodeng dun bomlo pusi rat pen akoy wanlo. Voreng ang hoy, cholong dun dia prangkaita, Sorkar voreng ang hoy kachapalong dun jia phan kar ido. Bonda Sorkar voreng along Warsai long to det pena pia bangke methanga sai hem kachedam de achiklo cheklo lasonsi nang chemandet atum sitami dodo jong sila puson bulote voreng ang hoi sitami chepalong dun sitami methang sai kachiklem seler atum pusi hokpo nangpu methanga sai kachiklem selet pena jok Sorkar tangka ki choke pa hingno atum aphan mute avoreng ang hoi pen than pedra kapre ke claim ji aning ke hangatuma phan Sorkar pen pek thurong abang henlo keminai lasonsi Diring Sabbit along staff atum ke damtang ningkan ke thom anta soselo office along amatsi chedam de pen Sorkar pen achiklo jonwang atangka bangki chodeng dun bomlo bonda lapu amithanga saya bangke kachedam amatsi avi pusi adungarai aradatum pen akoy wanlu nilimithang staff atum phan anta theklong le pinlang bonda cheklo jonwang ta bainong abangki en bomlu pusi ranger pen pherangkia phan nang pachini dun staff atum bangke dang non madnele tumfa dalamora range under along sedo ala Diring along Diring forest gate setame la daka non badke video ta ho la pena bangke la dak borbabu la high staff enige borbabu ta dak sido nei seta borbabu bang chewangwe borbabu bang wangwe la pena lang le tum field workers atum la non nele dung do cancing inti chingon ni tum korte alang le tum wang la pena bang rong hang sangho amen ko som yang mohen rong hang alang le bang alang le tum bahini bang chalar voice ke bang lo alang le tum bahini bang ino bang we de no bang alang le tum bang continue che bang field along na ke la pena ata prega tum bang ke ne tum na da ke bang bang so dagalong ahut penlote ajo opor ahut thengpi kang hwagari ke parta thekdun longlo bonta kinebdun ji aphan staff ka via jok langdun ding anveti tiklo puta ningje pon lasinon Karbi Anglong Autonomous Council Forest Sai kam kilang abang phumate Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong hanga hin pen kilang pon RDP dunra Diring Sabbit along sai hem kachidam de staff aphan arsik ji dakang sai pado ponasonte mesenji pusi rat pen kachuniwi padopon tapte bang pholo bang phong bong ke bang hini wet se dak ke ten chinili te theklo la pen bang thom bang ke ini ke information pi te ke bang seta ane continue kali ahut peng phone te receive se dete dalo dak min in charge ke komalal in charge ke soikya men ke atu wa ma se wa de ma chini ne dalo News Report Karbi Anglong Live